Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Arif. Saya perwakilan dari kelompok Arif Ganteng. Di sini saya akan menjelaskan perbaikan dari game Word Mastery kami. Yang pertama, kami menambahkan skin baru, yaitu scan about game. Nah, di scan about game ini ada penjelasan tentang apa itu game Word Mastery, ada level apa aja. Saya menambahkan frame about dan juga ada 3 slide di sini. Baiklah, akan saya coba running saja agar lebih mudah dijelaskan sepertinya. Nah, seperti ini tampilan halaman about game. Slide pertama tentang penjelasan game ini, Word Master ini game apa, ada berapa jenis yang bisa mereka pelajari, ada level apa aja, nah ada gimana sistemnya, nyawanya ada berapa. Terus di slide kedua yaitu penjelasan tentang levelnya. Nah, di game ini ada 2 level. Untuk slide kedua penjelasan tentang level biasa, untuk slide yang ketiga menjelaskan tentang level quiz. Nah, itu adalah halaman about game. Nah, di sini juga kami sudah memperbaiki untuk kuisnya. Kami ganti bottom checknya, kami ganti. Terus juga di bagian scan halaman benda sudah kami tambahkan fitur, yaitu fitur level select controller. Jadi dia itu harus mulai dari atas dulu, dari level 1 ini, terus baru bisa membuka level 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. Nah, di sini saya sudah mengerjakan 4 level. Selanjutnya di level 5 akan saya praktekkan. Child. Nah, jika dia benar, dia akan ke bintang warna kuning ini. Seperti inilah perbaikan yang kami selesaikan. Baiklah, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.